нормально Ӏаш болу нах буй цигахь Ӏарбой махкахь? Жуьгтий, керстий, язычникаш, цхьа а тӀемаш, цхьа а девнаш доцуш, нормально бехаш болу нах бац. Цо просто-напросто разорение йира царна. И дин юкъа а даьккхина. Просто-напросто дуй бойуш, бойуш, грабить беш, бойуш, грабить беш, бойуш. Нуьцкъаш эцу нахе дин тӀе лацуьйтуш, и хӀума лелайна хилла-кх цо. Вот эцу хӀуманна тӀехь цхьа доккха хӀума а дина, хьийзаш ду-кх. Эцунна цхьа доккха дина аьлла дӀахӀоьттина-кх, просто-напросто обыкновенный разбойник вара. ХӀинца и хӀума дерг дуьне мел ду даржош бу юха. И цхьа жима и источникаш цхьа накъостехь кинча карийна еш яра ас. Цу тӀехь яздина ду иштта. Цхьана динарг и цхьана метте бахийтара, 300 стаг вахийтара, и меттиг разграбить дина, хьабаьхкара хӀоккхул, хӀокху цхьана динчул даьхни диара, хӀоккхул цхьана наложницаш, хӀоккхул хӀара а валийра. Юха цхьана метте, цхьа кхечу метте вахийтара, 200 стаг вахийтара, цигахь и меттиг тӀе а летта, и меттиг разграбить дина, ну, цхьа ярташ санна, иштта цхьа меттигаш хир-кх 200-300. Циге бахана, цигара цхьана динчул бахам хьабеара бохуш дац. Иштта источникаш йоьшуш дац, ну, и кинчик эцна накъост соьца ца елара. Цигахь источник, иштта, хӀара источник иштта ду бохуш яздина яра цигахь. Цо ца елара соьца, ша, ну, ма да, всё равно хӀара еза хала карийна кинчик ю шен аьлла. И шен, и язъеш вара, и кинчик язъеш вара, и шен иштта даиман иштта йоьшуш, ша яза еш хӀумаш деш хӀара шен лойла дац аьлла дуй. Ас ма ойла йо-кх сан. Иштта дадийна ду-кх и дин. ТӀаккха цунна и нах и жоьлгаш хуьттуш хилла, цунна тӀехьа, хӀунда аьлча дан хӀума дац эцу гӀамаршкахь цара хӀун дийр ду, къахьегалуш. Уьш нах бац ду, Ахмадов ваьлла, Бара ваьлла, тӀехӀиттина нах ма бу. Дан хӀума дац цара нах лечкъа, хӀу дора тӀаккха царна. И молодёжь я дешна яц, бан болх бац. ТӀаккха цара уьш Ахмадовна, Бараевна тӀехӀуьтту. А Бараевара, Ахмадовара хӀун ду ас хьалха вахча элира-кх. И цхьа воккха стаг хьахо-кх ас сих-сих. Цхьа гӀазкхи воккха леха маз йош. Хьуьнан юкъехь ду и картина хьалха дӀайиллина и туьппилг, вай, пенёк и том. Цо бах, ша-м всё равно вуьйр волуш вара цхьа строитель бригаде. Ша-м всё равно кхара вуьйр волуш ву. Где-то 15-16 стаг вара моьтту суна. Вукхарах мукъане ахча дӀалахьара аша. Ша-м вукхара всё равно показательно вуьйр волуш ву, вукхара шаьш забарш еш воций хаийта. Действительно, бакъду, им кхера а ца кхуьуш, иза гуьрга тӀе корта охьабуьллу цо. И цхьа, и жижиг кӀочу делахь цхьа шуьйра, цхьа дика хуьлу-кх цхьа шуьйра. И коьрта маска а йолуш, и боьхам цо, эцу дахьа дика тоьхна цунна, коьрта баьккхина цунна. Вот иштта и нах бу-кх цунна тӀехӀиттина лелла. Уьш дин даржо лелла ма бац, цунна тӀехӀиттина. И ярташ мел йомаш граб ХӀокхунна оправдание ю, вай дин даржош ду шуна, динан реза воцург, тӀе ца оьцург, хӀуъу дан мегаш ду аьлла. Бахьана ма дай. Вот иштта тӀехӀиттина, цунна цкъа бӀаьннашкахь хилла, юха эзаршкахь тӀехӀиттина цо. Юха 10 эзар вовшахкхетча, юха хӀинца Макка, аьлла, Маккахь болчара хӀун дийр ду, шайн уже ницкъ ца хилча, дац дина-кх цара. ТӀаккха и доходный хӀума дуй хиъча, хӀунда аьлча хьо цунна тӀаьхьа ца хӀоьттича, хьо цхьа хьан дарже хӀоттийла дац, цхьа хьан хӀумма хьан дойла яц. ТӀаккха тӀеоьцу боху шаьш, тӀаккха дин тӀе эцна волу МуӀавия халифа хӀоттийла хилла, кхиниг хилла, иштта шайн и хӀума лелийра цара, хӀунда аьлча доходный хӀума. Нохчаш ца догӀу и хӀумаш, нохчий иштта къам дацара. Вайн тӀехь хьоьгуш къа ду-кх. Иза хӀуманах кхета ца кхета, нах доккха хӀума ду иза. И цхьа жима бӀаьргаш хьа а беллина, да, хьайна санна, да, цхьа элпан я хууш, дешна, хьаьжна, ойла мегар ма ду. Цхьа слепо, тупо, тупо, бехк тупо ду, вот. Да, да, лаьцна абсолютно тӀе ца ло, как будто стена какая-то. Стучишь, они никакого ответа, даже тата дац в такой степени. Вот. Цхьа хӀуманна ойла ю ас, и Дала делла долу хьекъал дац, хьуна Дала делла долу хьекъал ойла е. Хьайн ойла йина, хьуна делла долу хьекъал хьайн кхетамца диканиг, вониг къасто хьуна делла ду хьан хьекъал. Хьан хьекъал дац, хьуна диканиг, вониг къастор дац. ТӀаккха хала хуьлу дуьнен тӀехь чекхвала, ойла е, кхетам бан, хьуна Дала делла долу. И всю жизнь ты живёшь, хьайн кхетамца, хьайн хьекъалца а ойла а йина, хьайн хьекъалца ойла йина хӀума дан ваьхьаш вац, хьуна мегаш дац, и Дала хьекъал хӀунда делла, До цхьанхьа яздина ду аьлла, седьмой векехь яздина ду аьлла, адамаш яздина ду, и Дала яздина дац, Дала цхьа кинчкан тӀе язйийр яц, и кинчка шен луъучу кепара вукхара тӀе язъеш, схьаязъеш, пичча юттуш, схьаюттуш, Далегара долу хӀума ша кепара хир ду. ХӀора къоман деана хир ду, дӀадайалур долуш хир дац, цхьаммо Ӏарбочо язъян езаш хир дац, и Ӏарбаша язъян езаш хир дац, Дала даийта. Делан шен ницкъ. Эцу пичче ладугӀуш, шен хьекъал, шен гӀиллакх, гӀуллакх мел дон дита а дитина, шен коьрте ойла а ца йойтуш, дац цхьа эзар а эзар шу хьалха цхьа Ӏовдал стага, цхьа жуьлго, жуьлгий хаам, и цуьнан истори тӀехкхиа ма вези. Хьо тӀехкхиа лууш вац, конечно, хьуна молло хаза пичча буттур бу. Эй, ахьа мел йолу жуьлга цо хаза пичча боьттара, хьуна, конечно, ойла ятталур ву. ХӀунда аьлча молло, цундела и цуьнан болх ма бу и. Цо хьуна хаза дуьйцур ду, но хьуна тӀехкхиа ца лаьа, хьо тӀехкхиъча и жуьлга ю. А хьуна ца лаьа и молле ладугӀу, конечно, цӀена стаг хир ву и. Иштта и цунна туьйране ладугӀуш хӀара нах Ӏаш бу-кх. Ну, и ду-кх. Ва ахь яккхуш йолу хан дуьнен чохь 50 делахь, 60 делахь, 70 делахь, мах бац-кх ахь яьккхина йолу хенан, хӀунда аьлча хьайн кхетам бу, шу хӀуманна тӀехкхиа къахьегна воцуш волу хьо. ХӀара дуьненан хӀуманна тӀехкхиа гӀиртина вац-кх и стаг, дац. ХӀа, оьшуш дац до цхьанхьа яздина, всё нормально, это меня устраивает. Иштта дӀаваха, страус санна долу корта песок юккъе а боьллина, хӀумма ган а ца лууш дац. ХӀуманна тӀехкхиа а ца лууш, дош дуй? Им дац цунна вахар, делла дац. Хьайн коьртанца нийса дерг, бакъдерг тӀехкхиа а ца ваьхьаш, къахьега а лууш волчо, а догу яздинарг мел дерг бакъ ду бохуш. Ва цига хӀун ду яздина? Цхьа кинчка, и цхьа кинчка ю. Кхин хӀума яц цу юкъа, цхьа хӀума цу тӀе яздина яц. Цу юкъа медицинах яздина, астрономи, ва цу тӀе яц хӀума яздина. Цхьа хӀума, я пособие по медицине аьлла яц, и по астрономии, цхьа законодательство аьлла, цу юкъа хӀума дац, цу цхьа хӀума ду бакъдерг, законодательство, цхьа хӀума. И нехан юьрт разграбить дичи, и награбление нийса муха екъа еза аьлла, иштта хӀумаш ду цигахь а. Нехан хьаяьккхина йолу муьй нехан распределить дер ду жоьлка шена юкъехь. Вот и закон цу тӀехь ду. Как справедливо разделить награбленное, чужое имущество. Тамашийна бац. Жуьлгаши инструкци яккхий. Мирный бийшина Ӏаш болу нах юрт окружить тӀе а латий. Бай, боже, бай, прям бай, бай, боже, бай, бай, прям хьадуьйцуш ма ду. Уже тӀехь, уже чем дальше, вот тем сильнее дуй. И что интересно, после каждого похода, поход олу цара, это шаьш и хӀун яра, и къиза лелош ю. ХӀокхо шена зуда ялош хилла цигара. После каждого похода тахве зуда ялош хилла. Шен на передок очень слабый был. И всеми путями и оправдывать деш, и законаш дохуш, и нийса ду бохуш. И бехал, бехал, и мы натурально бехал, сумса. ХӀокхарна гейш буьйш, хӀокхарна эхь ца хилла, и гейш бийца. Тамашийна дан. Эхь йоцуш волу стаг вуй, цо хӀуъу дуьйцур ду, цо хӀуъу дийр ду. ГӀазкхий ду-кх: человеку без чести и совести позволительно всё олуш. ХӀокхара хӀуъу дуьйцур ду, кхара хӀуъу дийр ду. Къам кхарна доьхкича а эхь дац. ХӀокхара шен сом долий хиъча къам духку. Вайн муха гина-кх, шолгӀа тӀом бале, вукхара доьхки къам. ГӀазкхий къам эца, гӀазкхаша доьхки. Эца, и Березовскийс къамел деш верг. Секретарь Совета Безопасности ма ву Березовский эца. Представьте, секретарь Совета Безопасности, эца Ӏедал Ӏалашо кхочуш, эцунца удуго хӀун къамел хила дезаш ду? Тем более вукху ахча луш хилча. Хьажийша, вукхара и бусулба нах, Удугов агӀор болу бусулба нах духку нохчийн къам. Кадыров болу агӀор бусулба нах къам духку, иза бусулба ма бу, уьш маьждигаш дина, 1500 маьждиг дина. А и хӀунда духку? Шайн кхетам, шайн лаам, шайн къоман маршо хьалхаяьккхина боцу дела. Бусулба нехан къоман маршо, къоман и маршо хьалха йоккхийла дац. Паччахь кху ма хуьлийла дац. Цундела цара юху, но цӀена нохчичо шен къоман маршо, шен махка бухкур бац. ХӀунда аьлча цунна хьалха баьккхинарг шен къоман хӀума хир ду. ХӀокхерниг хьалха даьккхина и дин аьлла, цундела хӀокхара юхку сом делча кхара мегаш ду. Со ваьшшун шех ву, хӀинца Удуговар уьш бан цара, хӀинца по второй тӀом тӀе Ӏилма лела, тӀаккха первый тӀом тӀехь хилла-кх уьш, иштта шайн, видать, цаьрца связи ма йолуш. Шайн бертахь и болх беш хилла-кх вай адам, къам Ӏеха а дина, тила а дина, хьаьрдаьккхина дуй, говраш тӀе а ховшийна. ХӀинца и Бараев, Ахмадов, иза Лабазанов, уьш цхьатера дӀатоха мегар долу нах бу, жоьлгаш йолуш. И Лабазанов герза я цӀара яьккхина бер. ХӀара Ахмадов вер, хӀара Бараев вер, и Цакараев вер, иза и жоьлгаш, и герзаш я цӀара йолуш, цхьа пайда жоьлгаш грабить деш. Уьш дехьа агӀор бош, шош сехьа агӀор бош дац цунна. ХӀара сехьа ю бохуш яла, хӀара и Бараев вер, и хӀумаш ю. Иза эца дехьа, и Лабазанов дехьа кхийса езаш ю. Къом, нохчийн къоман связывать дан ю. ХӀунда аьлча вай геройш бу бахахь ю, вайн буьсур бу уьш. И санна хӀумаш ю, царна хӀара кел юхане хӀара йохкуш йолу, царна цхьа агӀо йита езаш яц. Сабар делла аьлла, аша лелийна хӀуманах хӀинца жоп делла дац. Шуна тӀехь суд ю хила езаш аьлла, къомо суд хила езаш. Уьш до геройш бу баха, это герои исламской уммы, но не чеченского народа. Бусулба нехан геройш церан хир бу уьш. Нохчийн геройш бац шуна, Бараев вер, Ахмадов. Мегар дац, и нохчий бу аьлла. Цхьа а хӀума мегар дац тӀелаца. Юха вайн иштта дӀагӀур ду вай. И боьхалла дӀаяккха еза тӀе. ТӀом бахка тоьаш дац. Шаьш тӀом баккха, бохка а белла юха. Боху меттиг ца луш бина бу, и тӀом оьшуш дац. И геройш ца беза вай. Вайн иштта дуккха геройш бу шуна, цхьанне хаа а ца хууш. Уьш бу вай бийца безар берш. Дуккха кӀентий, суна бойуш дӀакхелхина, шуна бойуш дӀакхелхина. Цхьанне буьйцуш бац, хӀумма а дац. И эцарх геройш бан ца юьйш, вай геройш бош бу. Вай действительно волу геройх эр ду, цхьанне вовза а ца вуй, шу ду, мила ду ца хууш бу. Къа ду-кх эца кӀентий. Аса йилла-кх эца минный поле тӀе арадолуш, суна сайна эца араволуш, аса айса тӀехьа дӀахьайтина хабар ду, эца хьалха ваьхьа вара со. Ша ваьхьарг хьалха валахьара некъ баккха аьлла. Суна сайна гина-кх и некъ баккха, хьалха дуьйлуш бераш гина-кх суна, лелха а лелхаш и некъ баккха. Цхьанне и хьенан мила ву ца хаьа хьуна, церан фамилеш ца хаьа шуна, уьш бу шуна кӀентий геройш. ХӀара Ахмадов вер, хӀара жоьлгехь геройш бан оьшуш дац шуна вайн. Уьш это герои исламской уммы, но нохчийн геройш бац. Перовский ягара, кхечу спецслужбашкара ахчанаш хьаоьцуш делла луш ю, геройш яц шуна вай. Вели со. Цуьнан бос бу хӀинца, эца стагана тӀехьаьжча нохчи ву эр дац. Нохчи къасто цуьнан юьхь тӀехь ахь муха къастор ву, цуьнан духар нохчи дац. Цуьнан и маж, цуьнан меш мел йомаш, и нохчи ву, цуьнан бос муха къастор бу, стага ма, и мила ву хаьа тӀехьаьжча, шен бос бойуш, цеггуш, мара а буш, чӀаьнга а, нохчий цхьа марца, лергаш, бӀаьргашца, чӀаьнганца, цхьа цуманца къастош ма хила нохчий хьалха. ТӀехьаьжча нохчий шен кепара юьхь хила. Ахь церан и юьхь муха къастор ю, и юьхь мел лекъаца мажций, и мел йолу хӀуманца лачкъийна йолу. Цуьнан къамел нохчий дац цуьнан, цуьнан гӀиллакх нохчий дац, цо дуьйцург нохчий дац, духар нохчий дац цуьнан. Цуьнан хӀун ду нохчий, цхьа хӀума дац цуьнан нохчий. Цуьнан паспорт доккху, сурт доккхур ма дац, хьо мила ву, тхуна мичара хуур ду, адамехь тера волахь, эр ма ду цуьнга. Хьо муха къастор ву, хьо адамехь тера, хьо мила ву, тхуна мичара хуур ду? Цунна юьхь тӀе ма хьаьжча, гуш ю-кх и оза бӀаьргаш долу монгол. Ша майра яц монгол ю-кх, аса ван гуш ма ю аса. ХӀокхунна ваьхна ша мах бийцаш. Вайна, что мы не умеем различать своих от вот этих, от пришлых. Вайна га ма го уьш. Юьхь тӀе ма хьаьжжина, гуш бу вайна уьш. Даже если они где-то внешне схожи на нас, цара бага хьа ма йиллинехь го вайна. Церан леларца, церан походкица, церан амалшца. Мы видим, мы же не слепые, не глупые. Вай нах ца бойуш ма дац вай. Вайна га ма го уьш. А эти дураки думают, выучили язык, щас давай-ка я чеченцев вокруг пальца обведу. Ага, щас. ХӀинца и Россия крепостничество йолчун, вайна хаа ма хаьий, лайш буй, крепостнойш хилла. Уьш жӀаьлеш дуьйла хийца а хуьлуш. ТӀаккха и 1861 годехь крепостничество отменить дича, и нах эца барин тӀера дӀабаха ца лууш, хӀунда аьлча они как будем жить без барина? Суьйли махкахь эцу хенахь лайш хилла бу уьш. Уьш лай амалш йолуш, хӀунда аьлча цигахь дин хилла бусулба. Эца бусулба дино лай ва магош ду, цигахь къобалдеш ду. И дин шайн долу дела и лайш бош хилла. Нохчий эцу хенахь лайш хилла бац, динна хилла дац. ТӀаккха и лай амалш тахана вайн чу кхоьхьуш, ну, нохчехь лай билча, лайш бича, эца суьйлашна аьтта хир ду, гӀазкхашна аьтта хир ду. Хьалха баьхна волу цхьа муфтий, эца хӀора юьртара цхьацца молла а хӀоттийча, и халкъ цаьрга управлять далур ду, чӀогӀа аьтта хӀума ду. Маьрша нах муфтийгахула управлять балур бац. Юьртахь цхьана моллегахула юьрт управлять ялур яц. Тахана цхьа муфтий а хӀоттой, хӀора юьрта цхьацца молла хӀоттабой, цунна тӀехьа а хӀуьттий, нах управлять беш лелош бу. Маьрша нахана юкъехь муфтий, это вообще цхьа хӀума хир вац. ХӀунда маьрша пачхьалкхехь шен луучо шен дин лелор, шен ца луучо ца лелор, шен лаахь керста дин лелор, кхин Там муфти никто будет. И шен эца и секта ю тӀехӀоьттинера. Мусульманский секта. Эц мел валахь, эцун тӀехь, эц валлар вуй, но Ӏедалехь цун цхьа бакъо хир яц. Вот хӀара жоьлги, хӀара чу баьхкина, хӀара и суьйли лайш буй вайн тахана, вайн тӀехӀиттийна болу. Шайн цӀахь цхьана хьайна лайш хила, и лай амалш дӀа ца еллал, вайн юкъа и лай амалш яржош буш. А и нах вайн Ӏедаде дӀахӀиттийна бу. Эца гӀазкхашна хаа а хууш. Эцера даиман Ӏедалехь, эца нахана кураторш хила управлять деш. Тахана бу куратор, шора тагана куратор ву хӀоттийна. ТӀаккха хӀара суьйли вайн хьатта балийна болу шайн кураторш, цо хӀун ду хӀара курировать йо в своё время, цуьнан тӀекхиъча и кӀант хьакхоьхьу цо. ХӀара велчи цуьнан кӀант ву хьакхоьхьуш, иштта и курировать деш, и кураторш вовшийн передавать деш шен спискаш. Ду оперативники мукъал болх беш милцой. Цуьнан шен спискаш ю. Шен болх беш. Кроме него, эцун и мотт беттачеран спискаш цхьанне а ца хаьа. Но цо шен до ахча хьалучен цо шен хӀоккхул таг ву болх беш хӀоккхул олу, цунна ахча хьало. И цо и ахча шен болх бо нахана дӀало. Но остальные не знают. ХӀокхунна хаьа, кураторна хаьа, шен массо а хӀун ду, хӀокхунна доклад ю, хӀоккхул таг ву сан, хӀоккхул ахча хьалаволу. Цо эца нахана ахча шен болх болчу нахана дӀадоь. И курировать деш, хӀара нах буй вайн, даиман шайн болх беш хила нах, хӀорш вайн дарже хӀиттийна бу. ХӀунда аьлча уьш дуккхен дуьйна дац, царна бовза а бовзуш, царна болх беш нах бу, цара дика а бо. Берашкара, до дайшкара хьадохуш ду. И нах вайн тахана Ӏедаде тӀехӀиттийна бу. Вайга хоьттуш хӀиттийна а бац, цундела эца нахана вайх къа а ца хета, цара дайа а дой, хӀуъу а до, махках а воккху. Украине а хьажо цара, миччанхьа дӀахьажо, хӀунда аьлча эца халкъах кхайна цӀа ца хета, эца Ӏедадера дӀа ца бовлу дуй, цара хӀуъу а дийр ду. Полный и халкъ дина дӀадоккхур ду. Но халкъ деза олу цара, цара халкъ деза шаьш Ӏедалехь болуш. Вуьшта-м ца деза хьуна, эца Ӏедадера дӀа-м ца бовлуш, эца Ӏедалехь болуш деза-кх царна, и халкъ шаьш даа а дууш дуй, вели со. Потихоньку цаьрца кхин гергарлонаш ца туьйсуш. Церан зударий хьа а ца балош, я цаьрга дӀа а ца боцуш дуй, полностью цаьрца долу юкъаметтиг дӀахаба езаш ю. Полностью. И вайн мохк цара паргӀат баккха. Их нужно выдавливать. Массо а выдавливать беш. Лулахь, кулахь вег вуй из этого, вот заносить списки, шайн цӀераш, кто есть кто. Не общаться с ними. Куду самый сильный удар и корта буй, это корта тӀе еттар. А корта бу Магомед. Цо лелийна болу и боьхалла юй, вот, и гучуяккхар. ХӀара ву-кх шу аша цӀена ву бохуш волу стаг, вай шуна, аша меций хила, цӀо къахетаме хила боху. Вот, и боьхалла гучуйо, эц коьрта тӀе етта езаш ю. И даиман дийца дезаш ю, аша даиман цхьаъ ма дуьйцу. ХӀунда аьлча неприятно. Ма-дарра и Магомед ву-кх вийца везаш. И цунна и гонахьара и шайка юй, и жоьлги шайка юй, цунна и Ӏумар, и Бакар бо, и хӀумаш яц, и шайка, и грабительш, и валидар, и мел и хӀумаш юьйцуш ду, и голова юй, и юкъ гучуяккха езаш. Вот, а хӀара хӀумаш ша тахана лелаш еш лергераш ю. Хьо хьайн цхьа некъа тӀехь дӀавоьдуш ву, хьо новкъарло вай гӀерташ, иза некъал дехьа лелхаш, лергераш ю. И ю кхара новкъарло хьуна йийр ю, иза некъал дехьа лелхаш дац, кхин хьуна пайда йоцуш, хӀума дан нах йоцуш, они просто перебегают тебе дорогу, лергераш ю. Кхин йолуш новкъарло я хӀума яц, хьуна тешнабехкам бийр бу кхара. И лергеро дийр де, кхин хӀума дийр долу хӀумаш яц уьш. Но халкъана ямартло, тешнабехкам бийр бу кхара. Делан неӀалт хилара шуна хӀара. Шайна хаа хууш, эца йохкаелла. Эца гӀазкхашна, эца Кадыровна йохкаелла лелаш ю, къоман дохка а доьхкина лела. Делан неӀалт хилара шуна. Лоьхург хезий хьуна? Лоьхург. ЛадугӀуш ву. ЛадугӀуш ву. Ма халла хьалатош ву къахьо. Хайтеш дара хьо латуяр. А? Дукха буьйсанна юкъа. Тхо центральный рынке дӀадахана. Иштта накъостал долуш. Оцарш ма буй кху чу админаш хьаллето беза нах, кхин обязательно куьйгаш йийдеш, дехарш дан дезаш ма даций. Обязательно лоьхург ма вац, мос меца хьаллето. Кхинаш хьовс беза кху шаьш чу шаьш хьовш берш. ТӀаккха ца хьоьжуш. Кхин юьртарчара и дош нах. Хьай цхьа меттаза цхьа, хьай ала хӀума хилча цхьа, ала хӀума вариант хилча цхьа, ала гӀерта хьо ноб, цхьа минот, ши минот яьлча уже. Диц ло хьуна, хӀинца-м диц делла суна, хӀинца хӀун пайда бу цунна аьлчи, ца аьлчи. Но, но, на каласа, но, да, дул дия. Разговор дӀадоладе. Заполнить деш, иштта деш, дӀадолийчарна оха поддержать дийр ду хьуна иштта. ЛадугӀуш ду хьуна. Как раз ветеран, хьо вист хуьлучу хенахь, цхьа ала гӀерташ вара со, Делахь, галвелира со, бехк ма биллалаш. ДагадогӀур хир ду хьуна, жима сабар дича, хьайна дагадеъча. Ала, ма дац, иштта нислуш ду хьуна хӀара хӀума дуй? Ну да, кхин цхьа хӀуза молла ма кхайкхина, может, дагадаа мега суна. Сурса дерзаш баьхкира кху чу. Сурса дерзаш, пхьармат волча ву вац цун тикток чохь була, ютуб чохь була. Йоьдуш ю цу чохь, и ша Сурса цу чу хаьа хир ву церан. Да, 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 да. Действительно, цигахь хир бу уьш, цигахь хир бу, де тӀом бан безаш ма бай уьш, им проигрывать нельзя. Они изначально проиграли, всё, дӀа а бахале. ПӀераскан буьйсанна меттахь йолу Сурса. ИбрахӀим, дика болх бу хьуна церан, ойла чок чохь иштта цхьа дешнашца дӀасакхийсичарна дуй, цара хӀуъа аьлча, цаьргара спрос йийр йолуш яц, цхьа къахьега оьшуш дац, тӀе чохь хойшина Ӏийчарна, аьтта болх бу церан шайн зарплата а дохуш. Да, ну, иштта зарплатаца ма бац Сурса дерчара, а буьйцуш беш догӀу, и конторовский отдел искусства. Сурса, да, штрафникаш бу. А, бу. Бу, бу, штрафникаш. Да, бац, штраф бац. Зарплата дохуш иштта цхьа бу моьттуш вара. ХӀокхеран вон болх ма бац бохуш. Цундела иштта чӀогӀа гасить бан мегар дац, наггахь чу а болийча, отработка ета мегар ду. Просто боьха бага чӀогӀа лело церан, цхьа, оцу долу дуьненна оьгӀаз бахана болу. Не, ши отчитаться дар дац, не сидеть долго там, ши отчитаться дар, чу ваханера со, эккхийра цара аьлла. Пхьармати чат. Эфир ю Пхьармат волча. Обычно воскресенье ма валар цунна. Шен маст ма хила хилур цунна иза. Иштта, TikTok чохь мича хенахь хуьлу иза. Мича хен боху хӀун ду? Ну, под вечер хуьлу иза. TikTok чохь, ну, обычно цо Telegram чохь хьалха ечу по воскресеньям, обычно еш Ӏедал дара цунна. Нен шен луучун хьалато еш ю, но иштта яккхий эфирш еш. Кхетахь хан или вур цо хьалха. ХӀинца разный меттехь ву и TikTok чохь, дӀо YouTube чохь. Цундела цхьа режим иштта леса-леса хӀоттийна ниг. Хьалхашца определённо хенахь хуьлуш яра цунна. Маршалла ду шуьга, хеза. ХӀара Дуров Света цхьа личный хӀуманаш долуш вуй те моьтту суна. Ву чуьра аракхуьйсуш амал дан ялх сан. Юха чу ца валалуш ву. Дела маршалла, хуьлда маршалла. Маршалла, сан микрофон хьалабийна, аракхуьйсуш со царна, обычно. Ламанхо, иштта со, иштта аракхуьйсу суна кху чуьра, мел VPN хьалотичи, Wi-Fi перезагрузитичи, то же самое. Минут 5, короче, чу ца валуша, вот в режиме ожидания хуьлий, хьийш, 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 рекламаш хуьттуший, иштта, иштта цхьаъ хуьлу, не знаю, может, массеран хуьлу хир ду иза? Хуьлу те массеран? Вистхилийша сан. Иногда бывает. Иногда бывает, что момент. Ну, тахана хилла суна, только в другом месте. Бисмиллах, полностью деш. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Аскараш деш, хир дацара шуна. А мол кхайкхий чӀогӀа нормально хир дара-кх, братан. А на Уголовном кодексе, изданном ещё в Ма вац, маршо ма ву, ма, А, маршо вари иза. А бехк ма билла, братуха. И мол кхоьгуш, самукъане бӀаьрг хи дусса. БӀаьрг хӀоьттина хилла. ЧӀогӀа хаза аьлла. Свою вождь подруг яц, цундела маршо. И цо, и Аллаху акбар, Аллах, и второй раз получил, да. Это вообще, да, бохуш цхьа ма вай, цхьа легашкахь хи дисинчу санна цхьа. Не, не, я музу хьал. Он каждый раз, он когда произносит первую, короче, Аму эрдон. И якутский шаманаш бац, царна дагахь кхеташ, потом африканский, короче, раса ю, царна дагахь кхеташ, на всех дагахь кхеташ. Цо обман даийта ма дуй, Аллах, им просто. Да, да. Ну и последний, да, из уже чисто Трампин дагахь кхеташ, герба. Аллаху акбар, Аллаху акбар. Да, иштта тайп-тайпана хуьлуш. На каждый слой населения. На молодых, на средний, старческий возраст. Вон шиш Ӏанан иббин кидал цуьнга хавах цуьнга ма дуккханера хазал. ХӀокхара шиш Ӏанийна. ХӀинца тӀулгаш хьоьхуш лелаш бу. Найна ни, Ӏонайна ба, Ӏонайна. ТӀаьхьана хӀунда сел? Ветеранийн дерриг хийла дара хаза монолог, хаза дийца дерг. Ма-дарра охьадийци. Иштта долуш ду-кх ветеран. Кхин сайна гинарг иштта цхьа, муха эр ду, всё равно дукха-м ца гинехь, гӀаьхчунна-м ган ма гиний суна. Всё равно харц дерг харц ду, вайга алалуш ду, бакъдерг бакъдерг вайга алало. И тӀехь и харц дерг харц дуй гуш дацахьара, и алалуш дацахьара, атта дара кхин галдаьлларг дуй. Дела реза вайна массарна хила. Ахьа хьаьжна долуш и ала йиш йоцуш, и нийса ала ца хууш хуьлу. Дерг ма-дарра. Иштта хьалара. Доккха хӀума ду, дерг хӀун ду? Цу хӀуманна тидам бан, зе, меттиг бан цигахь дийцинчу хӀуманна. ХӀинца дика хӀун ду, таг хӀокху чу вогӀий, чу а вена, ладоьгӀчи уже ойла йичи, хӀунда аьлча дера хӀокхахь нийса ца аьлларг къасталуш, нийса мел дерг хуьлийла, но хӀокхахь нийса ма бара цо аьлла, шен коьртанца ойла йо волла хӀокхахь нийса ца хила там бора, йоккха нийса вац, но хӀокхахь нийса ма бара боху шен коьртанца ойла йо волла вай и, цунна шена аьтта хир ду. Ваха аьтта хир ду-кх цунна шен коьртанца ойла е хӀума. И ша уважать дуьйр ву цо. Шен берашка дийца хӀума хир ду цо. Шен бера ша Ӏамо деза, цхьа молло шок доькхуш, молло Ӏамо дезаш дац хьан бераш. Хьайн бераш гӀиллакх-гӀуллакх ахь хьеха дезаш ду. Молло гӀиллакх-гӀуллакх ца хьоьху. Молло, до, Ӏарбой туьйранаш дуьйцу. Нохчийн гӀиллакх-гӀуллакх молло хьоьхур дац. ГӀиллакх-гӀуллакх дас дийца дезаш ду шен. Суна ас сайн ойла еш хилча, ас уважать до-кх ас со. Со ойла еш вацахьара, ас ара йоккхуш йолу хан ас хӀун ду хӀинца хенах? Ойла е ваьхьаш вац. Бакъдерг бакъ ду ала, харцдерг харц ду ала ваьхьаш вац. Ахь хӀун ду хьо? До чорпа яий, дӀавижий кхоьллина, хӀун де Дала? Ойла а еш, хьайн цхьа мах болуш, и мах-м ша хада а беш, нахана юккъехь ваха, наха, Делла, хӀара иштта стаг вара, лечение кхин дац, хӀара стаг нормально вара-кх хӀара. До хӀинца деш долу тешалла ламаз, марха деш вара а ца бохуш. Бусулба нах безаш вара бохуш, и тешалш ца деш, и тешалш вайна оьшуш дац хӀинца деш долу. И специально и тешалш вай ла ма доьгӀна, и специально деш ду. ХӀара цӀена нохчи вара-кх хӀара дог-ойла, шен къоман бала а болуш, шен махкан бала а болуш вара бохуш, иштта тешалш дара вайна юкъехь дезаш. А тахана хӀара молланаш и специально подменить дина, и нохчалла. ХӀара ламаз, марха а деш вара, бусулба нах безаш вара хӀара бохуш. И тешалш дойтуш дац, и нохчийн тешалла, нохчийн къоман вайн важный хӀумнаш дӀадохуш ду-кх вайна юкъе. Ара цӀена нохчий вара кхара. ХӀокхо яьккхина йолу хан яс яьккхина яцара, эрна яьккхина яцара. Нахана пайда енна вара хӀара. Шега далуш дерг гӀо деш вара хӀара. ХӀара хьаьжцӀа цӀа ваханера а ца бохуш. ХьаьжцӀа цӀа вахана вара хӀара, хӀара ца. ХьаьжцӀа цӀа ца воьдуш, хӀокхо хӀун дира, хӀокхо ахча даха. Эса гӀийлачу лулахочун, могушочун, кхечун гӀуллакх дира, дӀаделира кхо и ахча. Шуна муха хетий аьлча, къонах нах делахь ма дика стаг хилла хьаха. И ахча дӀаделла-кх цо вода а ца воьдуш. А вай хьаьжцӀа цӀа ваханий хӀара, иштта ваханий, и хӀумаш юьйцуш дац. И нохчийн хӀумаш дӀатоьттуш ду вай. Суна эца Ӏаьрбош цхьа а сайн хӀума дуста ца лаьа, хӀунда аьлча сан хӀумаш дика ду, сан къоман хӀумаш дика ду. Все хадисы в нём достоверны. Суна Ӏаьрбаш дохуш дац, сан къоман дӀадоккхуш, схьадоккхуш суна ца деза. Сан гӀиллакх, гӀуллакх, сан къоман хӀума Ӏаьрбаш дуста ца деза. Цаьрца дуьстича пайда боцуш долуш ду. Вай дуста хӀумаш цхьаьна дохуш дац, даже дуста бац. Дуста эца уровне вай хӀума охьадаккха дезаш дац. Нохчийн къам дуьненан лара а лоруш хилла къам. Масийтта бӀе миллион вашехь Ӏаьрбой цхьаммо лоруш ши хьовсийша. Дуьнен тӀехь масийтта бӀе миллион нохчий валахь, дуьнен тӀехь хӀун хир дара хьовсийша. Какой Россия? Россия хир яцара масийтта бӀе миллион нохчий валахьара. Масийтта бӀе миллион Ӏаьрбой вашехь, Ӏаьрбой массаьрга вахьа а таӀийна латтош, уьш нах йоцу дела дуй. Вай цаьрца цхьана уровне хӀиттийна, гӀиллакхаш хьенан дика дуй, дуста оьшуш дац, вайна эхь ду цаьрца уровне дуьстина, гӀиллакхаш дохуш дуй, даций бохуш дийцча. И данас ма-аллара, и къамелаш деш еш яц нохчийн хӀумаш. Эца Ӏаьрбий махка а йоьлхий, эца хьуьжехь деша а доьший, цхьа хьан институте поступить дайш пайда яц цунна, церан коьрта а бац. Хьуьжехь и туьйранаш Ӏамийна стаг школехь, институтехь доьшур дац цо. Вот и дебилаш ю вайна и юкъехь, къоман юкъехь кхиош дац. Велис. Бакъ ду. Иштта кхиош ду. Вай тӀекхуьуш долчу вара иштта кхиош ду хӀинца. Кхиъна бевзаш бу. И кхиош бевзаш бу. ДӀа а бахана цхьанхьа, нехан хӀумаш Ӏамадина хьа а веана, шен къоман юкъе нехан хӀумаш юкъадаха гӀерташ. Мел хаза ду церан уьш бохуш, гуттар а хаза деш, хӀинца а дийцича. Дукха чӀогӀа хаза дийца йиш йоцуш, чӀогӀа ма дара. Ветеран, и церан и гонор яц, вот, церан риторика, вот, заметить дини аша, цхьа уже, у них даже вот язык сам изменился. Уже как бы ты отличаешь, что вот цӀена нохчи вегги, вот, и как бы цхьа вот, который вот жил там, не знаю, в Европе, жил в Европе и как бы вот цигара къамел деш вегги, иштта хаало хьуна. Хоть незначительно, но вот цхьа къамел царна хаало хьуна, вот по ихнему вот диалекту. Цхьа даже цхьа цара хьадеш долу къамел цхьа нохчи ца хуьлу-кх, я не знаю, может, это, может, только я заметил. Цхьа уже цхьа хийцалуш ду-кх, они более пытаются быть вот цхьа вот ближе к арабам, не к своему вот этносу бывает, а вот ближе к арабскому вот бывает, и типа иштта оха лелош дерг, типа, нийса ду, это нам, типа, даст рай, и, короче, пошло-поехало. Цхьа иштта хета-кх суна иза, цара хьадеш долу къамел дац. Вот даже вот сам диалект ихнего языка, вот там они приводят хадисы, там суры, аяты из Корана, и вот приветствие ихнее были. Цара и Ӏарбой дешнаш юкъадеш, со-м цхьаболчарех кхета а ца кхета царех. Вот именно, цундела бах ас салату ва, ой, дӀаболо уьш, короче, джиу-джитсу ши, короче, и винегреташ дӀаюьйцу. Короче, и цхьа, блин, шайна ца хаьа царна и шай иза переводчик. И цхьа вот, цхьа нохчийн маттахь, цхьа салам-Ӏалам делла, короче, цхьа марша догӀийла дӀаса аьлла, иштта бист ца хуьлуш, и у них даже СМС-каш яц церан, комментарийш оьшуш. Делан дуьхьа, я вот, когда вот примерно читаю там что-то, я читаю только концовку. Вот бывает, вот я знаю, что у них вот 100% будет, и вот я ихний вот концовку читаю, и всё. И амин, и всё. Иштта хьоьжуш ас церан. И хуьлу-кх церан вот в обычном случае. Валбалай, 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 валбалай. Ӏарбойн мотт ца хуучо иштта до догӀа. Лагерехь буьйш, хӀинца тӀехьаьжча, и циганчаш, со Ӏаш меттехь циганчаш бара, йоккха бара яра цигахь, масийтта бедарг. ХӀинца и циганчаш бу-кх уьш тӀехьаьжча. Именно и юьхьашца циганчаш бу уьш, леларца, доца хилкх цхьа башхалла йоцуш леларца циганчаш бу-кх уьш действительно. Отличить балур боцуш, да? Действительно циганчаш бу-кх. Цхьа бух буй те аьлла дуй. Юьхьашца, леларца, эхь, яхь, цхьа башхалла йоцуш, гӀогӀа, цхьа нормально къамел дан хууш, столовый чу балха, некъа балха, боьха хуу ваха кхуьйсу, цхьа отличие яц. Цаьргара хьаэца боху вайга гӀиллакхаш. Ва цаьргара эца хӀун ду, суна-м ца хаьа цаьргара хӀун оьцур ду. До аша седьмом векехь яздина цхьа туьйранаш. Седьмом векехь нах туьйранах тешна, тахана туьйранаш теша ма ца теша. Хац, эхь ца хетара шен халкъана юкъехь и туьйранаш дуьйцуш, и халкъ ца дезар доккха хӀума ду. Юха тӀем юкъе кхуссу и джихад олий. Украине хьовса бу, Сире. Шен халкъана йохкаелла хӀума хила еза-кх, халкъана тӀехь и хӀумаш лелош. Акхарошна лелор ма дац. Акхаро лалур яц цхьа, гагуш ду цхьа лийр йолу хӀуманна тӀе акхаро къахетар ду кхунна. Вукхарна къоман, шайн къоман къа ца хета вукхарна. Действительно, уьш нохчий буй те аьлла, ойла йо-кх, уьш нохчий буй те, хӀокхара дуьйцург нохчаш юкъехь, шен къоман тӀехь нохчаш лелор ма дац. Эт хьал тӀе ваккха цара, уьш нохчий мукъане буй те, хӀара хӀума шокхарна эхь-яхь юй те, нохчий эхь-яхь юй те кхеран аьлла. Ӏаьрбашна-м хӀуъу магар вайн гуш ю уьш. Шек хуьлу-кх шу. Тан болу бусалба дин. Буьйцург йолу массера. Витанар, хӀинца хӀокху 30 шарахь вай дойуш хӀокху шина тӀам тӀехь, хӀинца шеко йолуш ву хьо, уьш нохчий буй те бохуш. И конкретно баха иза. ХӀинца тӀехь ца кхиъна хьо иза, боций. Ца суна, хӀинца тӀехь кхиъна иза ала ма ца ваьхьа со, просто цец волу-кх со. Адам иштта хуьлийла ма дац, нохчий хуьлийла ма дац, шек дан таво хӀинца, цхьа кхетар воцуш нах бу-кх уьш. ХӀинца ас юха пример яьлла ю ас. И первый тӀом дӀа а баьлла, тӀом бина бацарш. Вай бале бевлла. И джихад дуьйцуш, рацеш а оьхкина, тапчанаш а оьхкина, лелаш бохуш, мажош а йитина. Джихад, иншаллах, хӀинца тӀом балахь джихад дийр ву хьо. И первый тӀом боьдуш са хеннара ма ву хьо, хьо тӀом бала. А хӀунда ца бинера? ХӀокхарна моьтту и бер бош бац а, иштта лелаш, шахид хила лууш ву ша. Вай и тӀом совгӀатана луш бу Дала. И хьан-хьанна и тӀом муьлхаш-муьлхаш къоман луш бац и тӀом. Шен дукха дезаш къоман бен бохуш. И балтат деш, бале а бевлла. Ас дийцира, юха де цхьа ракеташ тоьхча гӀала, эцна Курш-Эвла больнице балийна-кх, лазийна цхьаберш бала. ТӀаккха хӀара и балтат динчеран кӀетӀа вахана-кх со, уьйтӀа а вахана иштта, цӀий дезаш положени. ХӀорш шайн чохь чай молуш, шайн яа юуш Ӏаш болу, хьан волчу чай мер ду вай, хӀума кхоллур ю вайша. Вайс бадо нах ма бу цигахь леш цӀий. Короче, группа хӀун ю ца хаьа шена. ТӀаккха иза дуьйлахь Ӏаш ву хӀара санна хӀара эккха лууш хилла стаг. Эцу база иштта цӀий дезаш положени ю. А, шена группа хӀун ю ца хаьа, чу вола. Шен леш болу халкъана цӀий дан лаьллуш воцуш волу стаг джихад дуьйцуш хилча дуй, уьш дукха бара уьш. Школехь дешна хӀумаш яц цунна. Цхьа а ма и нах бац. Уьш бу-кх суна. И нах бу, эцу юкъа нормально стаг хаац суна, и цхьа наггахь хир, кир ву, иза цхьа эцу юкъа хӀун деш ву ца хаац. Но основной масса и хьуьжарш, хьалха-м хьуьжарш яцара, и пропаганда юй, ара тхан юьртара Яхьъя санна, и шок лоькхуш хилла, и цхьа дӀахӀоттийна вара иза. Вот эцу нахе дуй, хьайн корта хилахь, хьуна Дала корта ма белла. Хьайн мозге ойла яйтахь, хьайн Дала елла йолу мозге. Ма хилахь лай царна тӀе а хӀоьттина, ойла а ца еш. Хьо санна ястегим зуда яц езий? ХӀунда аьлча хьо хьайн лаамехь, коьрте ойла яйта ваьхьаш вац. Хьан доьзал хила ма ца беза, хӀунда аьлча хьан доьзал хьо санна лайш хир бу, аккха нохчий лайш хила йиш йолуш бац. Хьо ца хилар олий ду, иштта стаг ца хилар. Велис. Оп, цхьа накъост вара. Жим хьовзина дуьйцур ду ас иза. Массарна вовзаш волун дела. Короче, доцца аьлча, Ӏанка ваханчохь ког баьккхина кху нахарца. Иза мала а мелла ши Ӏанка ваханчохь ког баьккхина ду. ТӀаккха и ша кхуза хьавиъча, тӀом бина, тӀом бина бо, массарна и маз дӀа а хетта, тӀом бина ша, тӀом бина, шийна цӀа хьанийна боху. Юха цхьана дийнахь зудчунний, туний дов дала ца деза хьо, нана, юкъа. 3 метр маза, хӀара муза, хӀинца галачохь доьлча, хӀокхуьнан тигаре дов дала, хьаяра дӀа герз мо, хӀокху нана, юкъа. Ӏанка яханчохь ког баьккхале, хьо тӀамна яьржича я. Довш ду и хӀума, юха цхьана дийнахь. Ана ва а тӀера ца кхидӀа. Мер юьйцур яра ас, и бенчур яра. Иштта и хӀуманаш лелан дац, хьостам бахьанаг, цицко къовдинаг, цицко мӀараш теснаг, хьан тӀемало бина, тӀомаш бина ас боху, лелаш хӀума. И ара шолгӀа тӀом баьлча, лам чу хьаладоьлхучу, и цхьа Ойтрера воккха стаг вара-кх. Цо хьала дигара, тӀаккха и цхьа кӀира даьлча, и тхоьца волу цхьа ворхӀ стаг охьа воккху, 12 хьалаваханера тхо. Ну, цхьанне оьшуш дац до, тхуна тӀехь цхьа стаг ахча дууш ву. Цхьа стаг вац, масийтта стаг ахча до, заграницехь а верг ахча дууш ву, тӀаккха хӀокху юьрта цхьа ваххайна волу иза ахча дууш бу, ну, царна стаг вийчий, схьавийчий, бала болуш нах бац, уьш шайн до цхьа уркегош бу-кх уьш нах. ТӀаккха и воккха стаг дӀасабуьгуш, схьабуьгуш, тӀаккха боккха болх бу-кх цо беш. И лам чуьра движение йойуш, и стаг юха минаш тӀехь эккха а оьккхий, лазо-кх и. Лазо-кх, вон лазийна ву-кх и. Мина тӀехь иккхина стаг ойла е дукха ранени еш. ТӀаккха шайкай кегош волу стаг, эцу стагана гӀо ца до, хӀума ца до. Цо аьлларг эр ду кхунна. Тхуна диннарг ду-кх цо, тхуна герз ца луш, тхо хьаладахийтина до, машена чохь ду шуна аьлла. Хьаладахча машена чохь цхьа хӀума а яц. Цунна байчи хӀума дац. И воккха стагана цо гӀо цо им, хӀун бара цо, шен дуьхьа вахана им шен цхьа цо муха элира дага ца доху, им цхьа шен гӀуллакхана араваьлла вацара олий цхьамма, хӀара вон ахчанаш кега деш до кассеташ, хӀумаш, мах луш схьа оьцуш и кассеташ эца, оьцуш до дӀа а йоуьйтуш вукхана ахча а дохуш, эцу наха кхин эхь ца хеташ дац, иштта нехан синош тӀехь и соьмаш а дууш. Нах бац, а къамелаш чӀогӀа ву деш дац. Эхь ца хеташ дуй? Иштта и воккха стаг эккха а иккхина долу дац. Цунна и велчи ца велчи, тхо 12 хьалавахана волу велчи ца велчи, эцу нахана бала а болчу, и къамелаш а деш, и дин дуьйцуш Ӏаш бу шуна и нах бац. Цара велча вац, аш шахид хилира им Дала ялсамане вур. Иштта атта дӀадерза доккху цара. И ду-кх вайн тӀехь дийр дерг дуй. Хьуна цхьацца хӀара хӀумаш тӀаьхьакхиа волавелча, эцу наха эхь ца хетаре хьаьжжаш дац, Ӏалай лай олий дац. ХӀара йохкаелла хӀумаш юй, или дуракаш ю уьш йохкаелла, или вуьшта дуракаш ю уьш. Цхьа больницехь лечиться дан дезаш дуй. Дукха хӀумаш ду кхо шо, цхьацца хӀумаш хьо, иштта цхьа коьрташ дохуш, дагадогӀий, схьадогӀий, вукхарна эхь ца хетаре хьаьжжаш бац иза. Сколько существует противоречий между уставом ООН и исламом? Возьмем, к примеру, что сказал Абдулла ибн Аббас, потому что он был сподвижником Мухаммада, одним из лучших комментаторов Корана. Он сказал, что мы должны собирать джизью с людей Писания. А ведь это совершенно противоречит уставу ООН. 1 глава, 2 статья устава ООН гласит, что организация строится на основе уважения принципа равноправия и самоопределения всех членов организации. Равноправие всех членов. Есть ли что-нибудь подобное в исламе? Есть ли равенство вероисповеданий в исламе? Если мы обратим внимание на хадис пророка, переданный со слов Абу Хурейры, Сахих Муслим, ни один мусульманин-суннит не может спорить с тем, что говорится в Сахих Муслим или Сахих Аль-Бухари. Пророк сказал: «Не приветствуйте иудеев и христиан первыми, а если встретите кого-нибудь из них, то прижимайте к краю дороги». Имам Малик сказал то же самое. Более того, Умар аль-Хаттаб, о котором пророк Мухаммад сказал: «Если бы после меня и был какой-нибудь пророк, то это был бы Умар аль-Хаттаб». В своем договоре с жителями Леванта, с христианами Леванта, Он установил, что неверным не разрешено носить одинаковые одежды с мусульманами. Если мусульманин выйдет на улицу в Курбан-байрам и увидит неверного, одетого в хорошую одежду, то неверный обязан будет снять свою одежду и отдать ее мусульманину. Когда неверный идет по улице, он обязан на своей шее носить красный ремень, а его темя должно быть выбрито. Более того, он должен носить разную обувь. Неверному не разрешено ходить по тротуару. Вместо этого он должен ходить посреди дороги. Ему не позволено ездить верхом на коне, он может ездить только на осле. И эти правила касаются только взрослых, но не детей. Вскоре вы увидите, как ислам превратит этих детей в мусульман. Ребенок, который растет в семье неверующих, обратится в ислам. Почему? Потому что он будет ходить со своим отцом и спрашивать: «Папа!» «Да, сынок?» «Почему у тебя выбрито темя?» «Я не знаю. Мусульмане меня заставляют делать это». «Почему ты не сидишь на животном прямо, как сидят мусульмане? Почему ты сидишь боком? Почему всякий раз, когда мусульманин подходит к тебе и просит тебя отдать свою одежду, то ты ее отдаешь? Почему всякий раз, когда он велит тебе слезть с осла, то ты должен это делать?» И это еще не все. Умар аль-Хаттаб также сказал: «Неверным разрешено иметь свои церкви, но им не позволено звонить в колокола». А если мусульманин проходит мимо, возьмем, к примеру, что мусульманин идет по улице, он только что покурил отличную шишу, съел хороший стейк, и так он идет, трет свой живот и думает: «Зачем мне огорчать свою жену сегодня?» Что он может сделать? Он может пойти в церковь, постучаться и сказать: «Джон, открой дверь!» И Джон должен будет приютить Абдул-Гафура на ночь. Абдул-Гафур со своим большим животом пришел к Джону, и тот обязан открыть ему дверь церкви и дать ему ночлег. Очень хорошо и удобно. Потом он скажет: «Спасибо, Джон», и продолжит свой путь рано утром. Какая жена станет жить с Джоном в таких условиях? Она скажет: «Мне стыдно жить с Джоном, когда Абдул-Гафур приходит каждую пятницу и спит в нашей постели». Ну, конечно, потому что это сунна заботиться о госте. Так ведь? Я не могу позволить тебе спать на полу. Да ты еще и мусульманин. Что же происходит, когда Абдул-Гафур приходит в дом Джона? Он говорит: «Джон, ты спи на полу, а я буду спать в кровати». К чему это приведет? Трейси, лежа на полу, будет думать: «Мой муж должен выбривать темя, а глянь на этого. А этот вот он какой, Аль-Хаттаб. Какой из них более привлекательный?» Вы тут не геи, это просто пример. Мужчина с выбритым теменем и ремнем вокруг шеи, обутый в обувь разного цвета, или эмир Аль-Хаттаб? Эмир Аль-Хаттаб, мы говорим сейчас о нем. Он такой с классной чеченской шапкой, большой бородой, а на плечах у него значки, на которых написано: «Нет Бога, кроме Аллаха». А еще у него есть большая пушка. Он одет в большую камуфляжную куртку, хорошую обувь и перчатки. И даже если у него нет нескольких пальцев, он все равно выглядит привлекательно. Что сделает Трейси? У Джона явные проблемы. Он только что впустил этого эмира, накормил его кебабом, потерял свою жену. Таким образом, все станут мусульманами. Вот оно, мои братья, исламское государство. Машаллах. Чу хьехамаш бу уьш, бу. Чеченской шапки боху. И тӀаьхьа долуш дац и гӀуллакх. Представь, да, уьш, и хьехамаш, уьш просто шайн чохь, угӀни чохь беш ма бац иза, уьш маьждигехь. Скорее всего, Англехь бина хир бу, ингалс мотт, гӀазкхи мотт перевод йина ю иза. Иза маьждиг чохь бина хьехам бу-кх иза. Микрофон йолуш, хаза шен мусо ма йолуш, хаза колонкаш йолуш. ТӀаккха хӀинца и нахала дуьйцуш ма дай, и гӀуллакх иза, къайлаха гӀуллакх дӀабоьлхуш ма дац и. ТӀаккха хӀинца и бусулба нах иштта мел беза беза и гӀуллакх иштта дийца а дуьйцуш, мел долу ма дуьйцуш, цунна ойла а ца йо цара. Чем ты, ну, в плане, ты говоришь, ты веришь в Бога? Гет. Церан хӀума ду-кх цо пропагандировать деш. Цхьа нехан доьзал чу а вахана, майра лаьттах дӀавижуьйтуш, схьавижуьйтуш, шен зудчунна хӀара веза луш. Ца до того эхь долуш хӀума ду-кх иза, дийца а бац иза. И ду-кх и ма-дарра дин дац. Жоьлги, беспредельщик, цхьа хӀума дан лууш йоцуш йолу хӀума яц, къахьега лууш йоцуш церан лай хӀумаш дуй. Шел ницкъ, кӀезиг ницкъ болуш валахь, и таг вахьа а таӀор, ваша хӀуъу дийр долуш. Я жуьгташ, хӀорш йойуш, йойуш ма йойуш. Шайн кадаьлча 7 октябрехь церан зудчун бераш тӀехь лелийнарг гуш ду-кх вай. Но шаьш тӀемалой хиллехь, эца израильский военный частьашна тӀелетар бара уьш шаьш хӀумаш хиллехь. ХӀорш до мирный ярташ тӀелетта дуракаш. ХӀунда аьлча жоьлгаш йолу дела. Цигара зударий, бераш уьш дайа а ду, уьш арш хьоькхуш, схьа хьоькхуш дац. Конечно, жуьгташ дуьтур дац. А хӀинца шаьш дойуш ду бохуш, Ӏаш бу уьш, бусулба нах бу. Ва шаьш бусулба а дала, хӀума а дала, ара а болий, гӀо де царах. Шу цхьа а йоьдуш ма яц, гӀур ма яц. Къамелаш йийр ю кхара. Шу цхьа миллиард, ах миллиард ма ву, хӀунда ца йоьду цхьа а? ГӀур вац цхьа а. Ну, ас шайн кадала хаьа, малар хӀокхо хьехам баре тера нехан чу а вахана, и майра лаьтта а вижийтина, цунна зудчунца дӀабуьйшур бара уьш, Абу Ӏумарс аьллий, Магомедс аьллий бохуш дац. Ваха и Магомедс, Ӏумарс аьлларг де, нах ма яц шу. Цундела шу мила ю хууш етташ ма ю оцу Израило шуна тӀе, нийса ма етта, аш шайн чу са деача аш дийр дерг хууш ма ду царна. Нийса етта. О, зудий, бераш дайар дика-м дац, но ас бойуш бац уьш. Ас шаьш дела а деш, шаьш бойуьйтуш ду. Шу дино дойуьйтуш ду шаьш. Шу нормально даха лууш ду ас дела. Ас дойуьйтуш дац. Бу дера, шайн бехк бу-кх цара. Дела, Израилехь цхьа жуьгти вуьтур вацара-кх цара, цхьа таг вац. И зуда, берий къиза дайур дара-кх цара, къиза. И бер ду аьлла дуьтур дацара-кх цара. Ас бах, цхьа таг вуьтур вацара цара. Я керстаниг, я цхьа кхечу къоман, я цхьа Ӏарбаш вуьтур вацара шайн кадаьлча. Вайн гуш ма бу уьш. Я шаьш дуьйцуш ма ду цара. Разный мачашца ваха везаш. Цхьанне меттехь хилла ма дац, разный мача а йоьхна. ТӀейоха хӀума нормально йиш йоцуш. ХӀокху цхьа лента а оьллина, важа. И адам до того унижать деш дац, эца адам шен кхетам болуш, дог лозуш, шен зуда, бераш дезаш волу таг вац, цхьа нахана хьалха вахьа а теӀош, хӀокхаьрна цунах паргӀато, мел унижение. ХӀорш хӀу нахана хӀун дийца бохкуш? ХӀорш малар хица бен кхин рабство дӀаяьлла а яц. ХӀорш дуьненна хӀун дийца бохкура ара акхумаш? ХӀара цхьаболу нохчий эцарна тӀе а хӀиттина, церан лайш хилла дац. Шуна эхь ца хета шаьш нохчий ду баха? Шаьш санна нохчашна хьалха эхь ца хета шуна? Шу вахьтара вахь ца таьӀна нохчий ма бу, шун бисниш вахьтаӀо гӀерташ бу. Шуна эца нохчашна хьалха эхь яц шу? ХӀара эца моллаша дуьйцуш долу хӀума шу ладоьгӀча, эца ца тоьа шуна и? Шаьш лелориг дош доций, эхь дан ца хета шуна, а? Велис. Цара и жуьгти байа беза олу, ткъа цу Ӏарбаша лелош дерг ца дуьйцу цара.